kumni asuk motom bahaile bukung bisingo habo nini asuk naithogoronle bukha bisingo habo nobar kotor shipke tuma bulai loriya tong masingjora phaike sabo kuchung jagya tong naito khumbar nukhe sabo kholam musungya tong kungkila tokle wana jago watui phaike boro tongnai hinu abo haino angbo wanao nungbai ma kaklaida paino honoi tui bisingo khe atongo ha bisingo khe tamoto mobile bisingo khe sim tongo nini kha bisingo sabotong bongbrai kosom berengya phano khum barnani pogoita thangdi dumoi seri kalaya phano masingjorano pogoita thangdi angnono kol khlai man ya phano nung ano pogoita thangdi teacher le student ni buskango mathematics man ya hnui saragya abo haino angmono hamjago hnui saragya chuan korei bati bokmani nungkhiba pheknai da sidu burui naithongnugui hamjakmani akolba hamnai da sidu je khumjoriui thangya abole kagos ni se ungkhana nungle kolbo khlaya ano pokoi se thangkana nokha sakawa naisai naidi o athutrino sabos namkhana angle nono belai hamjago o hamjakmano sabos namkhana tuma khum jotoni slai naithok sawi mankhe kholoi tongkhamu ani logi songbo ungnai sawi mankhe